Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Set, gabut banget gue, Bil. Lalu gabut mulu jadi orang. Namanya ge orang. Kemana kayaknya? Lah, kemana? Terserah lo. Nah, nonton bola aja. Ya udah, yang penting kagak gabut gua. Tar lu, gue pakai helm dulu. Tar, takutnya sono tawuran antar supporter. Tuh, kancingin tuh. Mana ya? Gak ada. Dah, nyok. Dah, nyok, ikut gua. Eh, dengkul gajah. Katanya nonton bola. Lah, ini kita udah nonton bola. Iya juga ya.